Drum ba labarik sira hanesan sasán ne'ebé furak hodi baku halimar no prodús lian ne'ebé boot. Maibé ba inan ho aman balu la gosta lian ne'e tanba barullu. Maibé wainhira toka, hatene instrumentu múzika hanesan drum, sai hanesan orgullu boot ida ba ema ne'e. Liuliu ba família wainhira oan sira hatene halimar drum. To'o uluk sei ki'ikoan, apá biasa fó rona ha'u lagu Halloween sira, to'o boot, apá hola drum ida fó treinu, tau lagu sira, to'o treinu, to'o ha'u-nia teacher na'in-rua, teacher Agus ho teacher Satu mai hanorin tiha ha'u mak sai tiha hanesan ne'e. Iha drum hirak ne'e, ne'ebé durante teacher sira hanorin ne'e, ida ne'ebé mak susar liu? Metal sira, blast beat sira mak susar ba ha'u mak. Blast beat sira. Ha'u-nia teacher Satu mak hanorin tiha ha'u mak aprende blast beat. Ha'u gosta tanba ha'u-nia apá suporta ha'u, suporta ha'u baku drum, mak apá suporta ha'u beibeik sai hanesan ne'e. Pernah tuir konsertu uitoan rai-liur, Bali, Lippo Mall nian. Alin toka primeiru iha konsertu ne'e, oinsá alin nia sentimentu, sente ta'uk ka, sente nakdedar ka, oinsá? Hanesan ne'e, nakdedar. Maibé ha'u kalma, ha'u bele toka duni. Alin nia kolega sira, iha públiku ne'ebé agora akompaña hela alin, kona-ba karik sira mós iha talentu hanesan alin. Saida mak sira halo? Alin iha mensajen ou lia-menon ruma ba sira? Ha'u fó mensajen dehan labele halimar beibeik, labele hakarak telefone beibeik, treinu, labele halimar kolega, labele badiu, tenke treinu. Hodi ne'ebé, hodi bele sai hanesan ha'u. Iha aman ida ho naran San Shu Yong no nia família sira hotu sente orgullu tebes wainhira haree sira-nia oan mane hatene halimar drum ho idade ne'ebé sei ki'ik. Nune'e família ne'e dedika sira-nia oan liuhusi promove nia talentu, fó formasaun, kria rasik estúdiu mini drum nian, maske nia aman rasik la hatene halimar drum, maibé liuhusi dedikasaun bele suporta nia. Drummer junior ho naran bolu Fitun, halimar drum no hatudu nia talentu dezde sei tinan 3, no ohin loron halo tinan 9 ona. Fitun bele halimar drum maske iha prosesu aprendizajen. Maun bele esplika took teoria ou prátika hanesan saida mak maun hanorin hela ba alin oan ne'e kona-ba drummer nian? Ita ko'alia kona-ba drum, pasti ita ko'alia kona-ba múzika, kona-ba nota sira-ne'e, kona-ba oinsá atu halimar drum. Durante ami rua ha'u hanorin nia, primeiru ha'u haree uluk nia, hanorin uluk pasti ne'e husi basic. Tanba memang momentu ne'ebá ne'e nia hatene ona baku drum uitoan, maibé nia sei iha fraku buat barak loos. Tanba ne'e mak durante ne'e ha'u hanorin nia primeiru kona-ba basic, depois oinsá lee notas, oinsá téknik ne'ebé mak atu toka drum ho di'ak. Labarik ne'ebé mak ha'u sente nia talentu di'ak loos. Tanba saida? Tanba nia étika ne'ebé mak nia aprende oinsá atu aprende múzika ne'e kapás tebes. Ha'u mós hanorin nia kona-ba oinsá toka sai étika ne'ebé mak di'ak tanba primeiru nia sei labarik-oan. Tanba ne'e mak ha'u haree nia durante ne'e nia progresu di'ak loos. Dala ruma ha'u hanorin de'it kona-ba ha'u haruka ne'e, ha'u haruka téknik ida uluk. Maibé derrepente kelas tuirmai ha'u haree nia la'ós téknik ida de'it mak nia hatene ona. Nia hatene ona téknik rua tolu tanba durante ne'e nia mós, ami mós fó saran nia para atu, la'ós husi ami teacher de'it mak be hanorin nia oinsá toka drum. Maibé nia mós tenke foti referénsia ne'ebé mak husi YouTube. Durante ne'e ha'u hanorin nia ne'e ho téknik-téknik ne'ebé mak basic no intermediate ne'e de'it. Uluk foufoun kalau iha Studio Groove, ami semana ida dala rua. Pertemuan sekali oras ida nia laran. Depois liu tiha ida-ne'e, wainhira ami rua teacher satu mai hanorin fali iha uma, ami aumenta nia oras, semana ida ami pertemuan dala tolu. Kalau tanba ida-ne'e iha uma, jadi ami oras bebas. Dala ruma ami oras 2, bele mós oras 3, konforme to'o kalau nia treinu tékniku di'ak ona, entaun nia ami fó nia deskansa. Ou dala ruma kuandu téknik seidauk, treinu mak nia seidauk mantap di'ak, ami fó nia deskansa 15 minutos ida hanesan ne'e, depois hotu tiha, ami kontinua fali to'o nia hatene tiha, depois mak ami foin para. Pertama nia sei ki'ikoan, entaun dala ruma momentu ne'ebá ami hanorin nia, la iha mood para atu aprende. Se nia hakarak nia hakarak momentu ne'ebá hakarak halimar game, mungkin nia momentu ne'ebá hakarak bá halimar ho nia kolega. Maibé tanba oras pas, entaun nia atensaun mai treinu. Kuandu ita-nia oan ou labarik sira ne'ebé mak kuandu sira iha talenta, inan-aman suporta sira para atu nune'e sira bele sai be futuru di'ak ba nasaun ita Timor-Leste atu nune'e bele dezenvolve ita-nia rikeza iha área múzika bele aumenta liután. Suporta família nian la'ós de'it ba nia talentu, maibé ba mós nia estudu, hodi akompaña oan nia interese, halo oráriu ba nia atividade loroloron, nune'e bele fahe tempu ba formasaun drum, estuda no halimar, inklui minimiza fó telefone ba labarik. Labarik ho idade ki'ik ne'e iha mós mehi hakarak sai pilotu, nune'e durante ne'e nia buka hatene kona-ba aviaun, halo kolesaun ba aviaun miniatur. Hanesan aman ida, maun haree ba maun nia oan ne'ebé maka iha vontade ou interese ba drummer ne'e, nia komesa husi tinan hira? Komesa tinan 3 nia komesa gosta ona drum ne'e. Wainhira nia kuandu gosta ona drum, ha'u sempre halo, hanesan hatudu vídeo ba nia haree. Nia komesa hanesan tertarik liu mak ha'u husu ba nia, ha'u hanesan momentu kuandu tinan 3, wainhira nia tinan 3, nia komprende ona saida mak múzika ne'e. Entaun ha'u husu ba nia, ha'u dehan, entre ema sira halimar múzika ne'e, ó gosta liu ne'ebé, nia dehan ha'u gosta liu mak drum. Entaun iha momentu ne'e iha nia mãe nia alin, nia mãe nia alin feto ida, doutora Lizete. Wainhira kuandu nia tinan, doutora Lizete ne'e hola drum ki'ikoan fó ba nia. Kuandu fó ba nia, nia baku drum ne'e hanesan ema boot, wainhira ema boot sira baku. Entaun ha'u mós haree dehan, entaun nia mós iha fitun nia talentu ne'ebé karik ita bele hanesan ke'e talentu ne'ebé mak nia iha husi buat sira-ne'e. Entaun husi ne'e, komesa husi ne'e, ha'u foin komprende katak entaun nia bele sai, aban-bainrua nia bele sai drummer di'ak ida. Hanesan saida de'it maka maun suporta ba maun nia oan? Suporta ne'e la'ós husi ha'u mesak de'it, mas parte husi nia mãe, husi nia avó feto, ne'e suporta másimu tebes ba nia, ba nia ba fitun, mós husi família sira, tiun sira seluk hotu. Hanesan buat ne'ebé mak nia hakarak, ami sempre halo tuir, mas buat ne'ebé nia pozitivu, ami sempre suporta nia. Hanesan, por ezemplu, nia hakarak bá kursu, hakarak bá kursu drum, ka hakarak uza teacher privadu mai uma, ne'e ami sempre halo tuir. Sira mak nia hakarak, ha'u sempre halo tuir ba nia futuru. Ha'u hatete bek ba nia dehan kuandu ó hakarak sai drummer di'ak ida, ó mós tenke fokus uluk, ó mós tenke hanesan estuda uluk ó-nia an rasik, molok ó atu hakarak estuda buat seluk. Mas buat ne'ebé mak hanesan, dala ruma nia maski idade ki'ik, maibé buat ne'ebé ha'u ko'alia hanesan inan-aman ida ha'u ko'alia ba nia, nia hanesan taiyo ulun ba nia mós komprende, nia halo duni. Buat ne'ebé mak nia hatudu ba ha'u, ha'u mós sente hanesan kontente tebes ho buat ne'ebé mak nia iha. Kinta ho sesta ne'e nia fokus liu ba iha drum. Ou sesta, sábadu, domingu, ne'e mós nia sesta ne'e fatin rua. Depois de fila husi taekwondo mai mak nia foin treinu drum, ou lae dala ruma nia treinu drum nia foin bá taekwondo. Entaun sesta, sábadu, domingu nia tenke fokus mós iha taekwondo, iha Taekwondo Dragon UNTL. Estudu ne'e prepara rasik husi ha'u mak halo inisiativa rasik halo estudu ne'e, maski la perfeitu liu maibé para hanesan ba nia hodi treinu loroloron nia kan di'ak. Tanba ha'u lakohi tanba wainhira mak ita-nia oan hakarak sai atu sai drummer di'ak ida, atu sai ema tokadór di'ak ida, nia mós tenke iha fatin ne'ebé ke seguru ba nia uluk. Para ne'e, ne'e para nia bele aprende ho sira kmaan, ho hakmatek. Entaun ha'u tenke prepara estudu ne'e, depois ha'u rasik ho suporta husi nia avó feto mós, haruka fó fatin ne'e, haruka tenke hadi'a ba, tanba fatin antes ne'e nia avó feto sira hodi halo hanesan gudang, entaun ha'u sai tiha sasán sira-ne'e, para tenke hamosu fali, hola buat sira-ne'e, pinta hadi'a halo sira para prepara ba hola nia estúdiu tau to'o agora daudaun ne'e. Durante nia prátika ne'e, iha konsertu primeiru iha 2019, ne'e nia tuir iha Dili Drum Day, Road to Dili Drum Day 2. Ne'e depois momentu wainhira nia sa'e ba nia hanesan baku, mas ladún, nia foin baku hanesan bahasa, ema dehan tuk tak, tuk tak, la foin 2-1, 2-1, entaun nia la daukat bele. Entaun momentu nia sa'e ba, sopre ba halo, nia sa'e ba hanesan halo. Ita tudu dehan moe, mas ita bele moe, tanba nia baku wainhira kuandu nia baku sa'e ba, mak to'o Hamnasa nia fila uma dalan klaran, nia mãe tanis kuandu haree nia baku ona ba. Só hatete nia mãe, hatete ba fitun nia mãe, ha'u dehan hanesan ne'e. Labele tanis tanba ne'e hanesan motivasaun ida ba nia. Depois só haree, buat ida husu nia tanis ka husu ema nia hamnasa ne'e, loron ne'e nia sei sai ema di'ak ida. Ha'u hatete kedas ba fitun nia mãe hanesan ne'e. Entaun, wainhira kuandu fila mai, nia avó feto mós iha kareta laran, tanis hotu iha kareta laran, tanba hanoin ba tanba nia baku, nia soe stick hotu hakilar ne'e tanis sira. Entaun, fila mai, nia avó feto dehan, agora, sira mai ita tenke halo hodi lae. Atu para nia bele sai ema di'ak ida, drummer di'ak ida, tenke hodi nia ba tau fatin kursu di'ak ida para nia bele. Entaun, ami hodi nia ba Groove. Hodi ba Groove la to'o fulan 3, tama ona ba Dili Drum Day 2. Ne'e nia komesa sa'e Dili Drum Day 2, nia komesa hadi'a nia baku ne'e komesa di'ak ona buat mak nia. Múzika rua momentu ne'e hodi hanesan Muzna nia Under the Backbone ho Bon Jovi nian It's My Life. Múzika rua ne'e mak nia hodi. Entaun momentu ne'e ha'u haree nia, ya, kemajuan ne'ebé, ya, fulan 3, durante fulan 3 laran nia, ya, kemajuan ne'ebé ke lalais loos. Entaun, depois de ne'e hotu tiha, ha'u mós iha sobriñu ida fali ne'ebá, nia konsege haree fitun nia múzika ne'e barak ona, Depois sira-nia kontaktu mai ha'u dehan tiu hanesan ne'e, bele ka lae nia bele fitun hodi mai Bali para toka hamutuk ho ha'u-nia kolega sira Bali ne'e. Kuandu se bele entaun tiu hodi nia mai loron tempu ida mai hodi nia para soa hamutuk. Entaun ha'u mós hanoin hanesan hodi nia ba Bali ne'ebá, nia bá toka primeiru ka nia sa'e palku primeiru nia Bali duni. Ho nia kolega sira banda lokál Bali ne'ebá, sira konsege toka iha fatin barak, iha fatin tolu ka haat ida. Entaun momentu ne'e komu nia kole be entaun ha'u mós hodi ami la konsege fatin barak liután, maibé iha momentu ne'e banda husi lokál, band lokál Bali ne'e hakarak halo kontratu nia, ha'u lakohi tanba Diles nia sei idade ne'ebé ki'ikoan, depois nia mós tenke fokus mós ba eskola. Ne'e mak ha'u momentu la konsege hanesan kontratu, tekan kontratu ba nia. Depois tuir sira-ne'e mai, ne'e barak tebes, hanesan konsertu barak tebes mak nia sa'e. Iha Comoro mak nia sa'e konsertu kona-ba eskuteiru nian, depois iha Balide, 75 anos nian kona-ba parókia 75, Balide nian, iha Likisá mós hanesan 28 Novembru Likisá mós nia sa'e, depois iha Marítima ne'ebá, Polísia Marítima ne'e, One Peace One Day mós nia sa'e, Ovid nia acara mós nia sa'e, depois iha Josué N. Freire nia acara mós nia sa'e, depois iha Kalan Kultura ida iha CGD mós nia, depois nia konsege sa'e. Barak, konsertu barak mak konsege ema konvida nia hodi sa'e ba. Hatudu nia talentu ne'ebá. Konforme fila ba ema ne'ebé mak konvida nia ka fó konvite ka telefone mai diretamente mai ha'u hakarak husu ajuda nia ba show. Ha'u la dada ko'alia kona-ba sira husu dehan hakarak, sira hakarak fó ha'u agradese tanba sira iha neon laran hakarak fó nia hanesan osan buku nian, osan lapizeira nian ka. Mas kuandu hira sira la fó ha'u mós sei la husu dehan sira tenke fó osan. Tanba ne'e, se ha'u husu osan ba nia, amburua nia sei iko, nia hanesan buat ida kan, nia hanesan fuan boot liután, amburua nia sei hakarak nia hatudu an, entaun ha'u lakohi atu halo buat ida ba nia. Ema konvida nia, ha'u hatete ba nia, nia dala ruma lakohi ba, ha'u hatete ba nia, ha'u labele halo, labele hanesan ne'e, tanba ema barak agora komesa gosta ona, ó tenke hatudu ó-nia aten-brani, ó tenke hatudu ó-nia di'ak ba ema para ema seluk bele uza ó iha tempu naruk ba oin. Tanba ita haree ba hanesan drum ki'ikoan memang barak, labarik barak tebes iha Timor mak aprende drum tanba husi motivasaun husi nia. Agora daudaun tanba husi nia sa'e ona eventu barbarak ona, konsege labarik barbarak mak agora fans nia, gosta nia, labarik ki'ikoan sira dala ruma kuandu fila husi konsertu mak sira kuni toka ne'e kala ha'u mak hanoin fali. Ha'u husu foto lakohi sira raku tiha fuuk, sira hato'o ha'u mak hanoin fali ia. Kuandu bainhira ema sira hakarak sira gosta loos nia, ne'ebé ha'u naruk halo tarif kona-ba ida-ne'e. Sin. Nia difikuldade ne'e mak hanesan nia ne'e ema ko'alia barak tebes. Dala ruma ita kuandu hanorin nia, nia ko'alia barak tebes. Dala ruma nia teacher sira mós nia gosta sok, ne'e mak tanba ruma to'o agora daudaun ne'e. Nia teacher sira ne'ebé mak hanorin nia husi komesa husi Egas da Kraken, fila mai Kelly ka Zenio, depois husi Natu, mai husi teacher Agus, mai fali teacher Satu. Ema sira-ne'e mós komprende de'it, só ema sira hanesan laran di'ak tebes haree nia tanba toman hatene nia hahalok ne'e, ema sira-ne'e pasiénsia tebes ho nia. Buat barak tebes mak iha fitun hasoru iha ne'ebá, hanesan bahasa dehan kelemahan fitun ne'e barak tebes. Kuandu bainhira nia teacher sira hakarak hanorin nia, nia halimar nia, nia gosta tanba nia gosta, hanesan amburua nia hakarak sai pilotu, entaun nia gosta halimar aviaun. Entaun nia la fokus ba sira mak teacher sira hanorin, maibé nia, bainhira nia la fokus ne'e kuandu teacher kona para, nia kona ba treinu fali, buat ne'e múzika ne'ebé mak teacher baku-baku ne'e nia kapten nia fatuk. Ha'u sente dehan ne'e difikuldade, ba nia ne'e la'ós difikuldade. Tanba ne'e nia sira, nia hahalok ida aprendizajen mak hanesan ne'e duni. Sin. Agora daudaun nia tinan hira? Agora nia foin mak halo tinan 9 fulan Novembru daudaun ne'e. Mensajen ba públiku hanesan dehan ne'e tanba barak liu, agora barak liu mak hakarak sira-nia oan sai hanesan ha'u-nia oan, ka hakarak sira-nia oan sai hanesan agora hanesan iha talentu hanesan ne'e. Buat ne'e fila fali ba inan-aman mós. Tanba ita-nia oan bele iha talentu ne'ebé di'ak, maibé ita inan-aman la kontrola ita-nia másimu, entaun araska tuan, entaun ita-nia oan sai hanesan ne'e. Tanba la'ós drummer, la'ós fitun mesak mak drummer, maibé ema barak nia oan mak drummer di'ak iha Timor laran ne'e. Maibé ha'u kontrola ha'u-nia oan husi, ha'u eduka ha'u-nia oan husi buat ne'ebé ke hanesan husi uma laran. Husi tempu ne'ebé ke halimar ne'e tempu halimar, tempu ne'ebé ke ha'u kursu nia tenke kursu, ke tempu ne'ebé nia treinu nia tenke treinu. Tantu telefone tebetebes ha'u nunka hakarak fó sira halimar. Bainhira halimar telefone, ha'u-nia mensajen ba inan-aman sira, kuandu bainhira halimar telefone, só sábadu, domingu. Segunda to'o sesta sira nunka mais kaer telefone. Depois sábadu, domingu, kuandu 7 horas kalan ona, domingu kalan, sira tenke hatama telefone. Para sira mós bele fokus fali ba eskola ona. Ida-ne'e mak ha'u sempre halo ba ha'u-nia oan sira. I ha'u mós la kole atu hodi sira bá mai. Se karik ita-nia oan sira atu sai ema di'ak sira, atu sai talentu ne'ebé ke hatudu ba ita maluk sira seluk. Ita tenke hosi ita inan-aman. Maske ho tempu ne'ebé limitadu, tanba iha atividade estra no estudu nian barak, maibé iha mós tempu ba nia hodi halimar sasán hanesan labarik. Husi nia talentu, Fitun konsege ona bá halimar drum iha nasaun seluk hanesan Bali, Indonézia, no mós sempre hetan konvite wainhira konsertu iha Dili laran.